Ministériu Obras Públikas, Seguransa, OTL, kuidadu hotu, o restu, ekipa husi Ministériu Obras Públikas ne'e, EDTL, BTL, prepara mákina para kontinuasaun. Ohin ne'e, husi alojamentu ne'e, husi loron hira nia laran ne'e para sira seguransa, sasán ne'ebé sira presiza. Tanba ne'e mak ohin ne'e mákina mai para sobu ne'ebé mak todan sira sobu. Labele uza forsa, ema nian labele uza mákina. Oke, mákina mak halo rahun simente. Mákina husi kompañia husi. Korreta husi Ministériu Obras Públikas, korreta kompañia halo servisu. Komesa Atestadu, karik katak mai halo despeju ne'e, ya, karik durante halo despeju, sira buka polísia organiza transporte públiku, husi parte leste nian, husi Dili sai parte Sin, ita informa, informa agora, e DTT, tránzitu sira agora daudaun iha parte Hera nian, Akanonu, ita la autoriza kareta mós, tanba kareta ki'ik mós labele, estrada ita-nian ne'e kloot, 6 metros de'it. Entaun, mákina boot sira para hanesan ne'e, ita-boot sira haree katak kareta boot kana de'it. Servisu ba de'it. Entaun, ita hela, kareta sira, transporte públiku sira mais parte munisípiu Rates nian, no balu sira hela besik Hera nian, labele mai, sira tenke agora situasaun durante servisu hela. Mas mai agora, né? Ita hahú ohin, ita labele promete de'it aban hotu. Ita haree de'it, durante semana ne'e laran tomak, servisu ne'e tenke atraza para hamoos de'it, para estrada ne'ebé duan para estrada nasionál ida, agora Amérika, ne'e luan 7 metros. Alargamentu ne'e, ita alarga to'o 14 metros. Oke, estrada. Bainhira mak halo prosesu verifikasaun dadus iha fulan hira liubá, dezentendimentu ida-ne'e, bainhira halo despeju administrativu la funsiona. Maluk sira-ne'e, iha fulan hira liubá mosu dezentendimentu, tanba balu la dezentendimentu. Maibé dezentendimentu ne'e mai ne'e, sira la dezentendimentu, sira halo. Ko'alia barak-barak, maibé loron sira koopera, maibé tanba sira komprende katak estrada ne'e ba ema hotu, ba interese nasionál. Jadi, para kala koi, mosu dezentendimentu ne'e normál. Demokrasia ne'e, balu hakarak, balu gosta, balu la gosta, sempre mosu problema ku kuaze. Maibé ohin ne'e, maioria, loron hira nia laran tiha ona, sira rasik sobu, sira rihei, ekipa konjunta ne'e halo servisu. Tempu di'ak ida. Agora daudaun oke, book halo servisu. Entaun, kaza, ita servisu hela de'it. Book hela de'it, autoriza, ita servisu. Oras ne'ebé para. Dadus, verifikasaun dadus hotu. Dadus ita foti. Sin. Dadus ita foti hotu ona, agora uma-kain ne'e, família ne'e 200. 200 kk, ita to'o iha leten. Sira sobu rasik, estrada sorin, sorin. Estrada nia naran distánsia ne'e 2 quilómetros e tal. 2 kilo lebih. Ne'ebé ita sei halo, ne'e, ho kuidadu. Tanba estrada boot, ita-nia barak sira mós hela Rabat, entaun ita tenke kuidadu para mákina ne'e servisu ne'e labele hetan fali ba komunidade sira ka ruma. Kontesta, komunidade sira kontribui prosesu indemnizasaun tanba kestaun públiku, kestaun preokupasaun, medida de verificasaun dadus, prosesu indemnizasaun ne'e tenke aselera, mais ou menus, husi dadus ida, husi terminál Batu-Ferringhi, prosesu dadus ba anketa indemnizasaun ne'e progresu avansa. Husi obras pode esplika. Ha'u hanoin ida kona-ba prosesu indemnizasaun, dadus elabora, elabora, depois tanba kada uma ho uma ida la hanesan. Balu uma permanente, balu semi-permanente, balu FDLT, kale de'it. Entaun, ita iha tabela ida própria, ne'e? Para depois Obras Públikas lori dadus ne'e, tabela ba foti terrenu ne'e, lori dadus, sira tau iha tabela, depois sistema mak halo servisu tuir mapamentu ne'e mak. Dari ka atu, ya, tarde liu, fulan tolu, fulan haat, depois ya, direitu, tuir dadus sira foti. Atu di'ak liu, kona-ba dadus, ou selu, ka ne'e, pagamentu sira bele diretamente ho Ministériu Obras Públikas, Diresaun Edukasaun. Sekretáriu Estadu, ohin mai terminál Fatuhada. Fatin ida-ne'ebé mak daudaun ne'e alarme iha despeza administrativa, ne'e bele kontribui ba projetu infraestrutura bázika sira iha ba governu ne'e tinan 2026, iha kapitál Dili. Ha'u hanoin iha mapamentu Obras Públikas iha hela hotu ona. Jadi agora ita fokus dulu ba Fatuhada. Fatuhada ne'e hotu tiha, kabeer ona, Kuluhu, agora nia tunda kabeer ona. Foin hanoin fali haree fali ba fatin sira. Mundu sira iha hela hotu ona. Portantu, maka komunidade maka fuan boot prepara para simu dezenvolvimentu. Kuandu dezenvolvimentu ne'e mai, com certeza ita sasán sira ne'e vai. Maibé governu nunka hanoin ata de povu para la selu. Selu nafatin. Maske tarde, governu direitu la la'o. Problema de relasaun. Ba finansas nian ne'e, finansas, Tara Klaran. Tara Klaran, ka ita seidauk bá to'o ne'ebá. Ita prepara hela, seidauk, seidauk haree hela dadus sira-ne'e. Se obras haree hotu ona, depois kuandu iha ona tempu para ita atu bá kraik ne'ebá, finansas nian, ita muda fali. Importante ida de ohin ne'e, ita kaza ne'e, até ita finaliza problema, ita la kelian pela estrada. Projetu ida maka iha Masulino, husi segmentu 1 até to'o 14. Husi 8 ba 14 ne'e mak husi bandidu kualidade. Bandidu kualidade daudaun implementa projetu ne'e, tanba hein hela governu halo despeju ba uma-kain, likida ne'ebé daudaun afetadu ba estrada ne'e. Agora sira halo servisu tanba sira despeju. Mais ou menus rezultadu enkontru ne'ebé SEATOU halo ho komunidade sira. Ho servisu hamutuk ho Ministériu Obras Públikas halo despeju ba sira ne'e bainhira? Agora daudaun ka, ha'u hatete ona ba, ha'u hanoin ona ba komunidade sira. Sira ne'ebá, prepara hein. Karik Obras Públikas to'o ona ba, halo ona identifikasaun ba sira-nia rikusoin sira, fó tempu ba sira para bele sobu. Mas kuandu obras seidauk, Obras Públikas seidauk foti dadus, labele sobu lai. Sobu tiha dadus la iha, orsida ne'e mós problema. Entaun, hotu-hotu tenke hein, husi Ministériu Obras Públikas, kuandu bá ona, foti dadus, hein orden, ou hein avizu, para depois, agora, não, husi lai, tá. Agora, kona-ba servisu da Masulino nian ba to'o, ya, ba sai to'o ne'e? Ne'e projetu ne'e la'o hela. La'o hela, sebenarnya seidauk sobu, ke tempu ne'e, kuandu pressão ne'e, para sobu, para fó tempu, fó vida para bele aterru tasi, karena tasi ne'e rai masi. Jadi, presiza kuidadu, antes de, sira bele aterru, ruranga, orsida bele estraga para ambiente. Obras fali. Iya nih. Loos, ne'e? Hateke ba kámera. Labele hateke ba ha'u de'it. Governu ne'ebé servisu hamutuk entre dúvida. Halo hahú despeza administrativa, komida, sosiál, terminál, ne'e prosesu verifikasaun dadus, komida deputadu setór, agora oinsá. Di'ak, obrigadu, husi parte irrigasaun estrada, trata asuntu sosiál, impaktu sosiál ba alargamentu estrada nian. Agora, dadus agora, ekipa parte Obras Públikas husi Diresaun Jerál Edificação, momentu iha fulan kotuk ba, sira halo ona alargamentu dadus. Agora tama ona ba faze iha elaborasaun dadus. Agora tama ona faze elaborasaun dadus, depois ke elaborasaun dadus hotu, ami sei tama iha faze segundu nian, iha faze publikasaun. Uma kain hira maka daudaun ne'e afetadu ba prosesu alargamentu estrada terminál ba? Bazeia ba levantamentu dadus ne'ebé ke husi parte ekipa konjunta halo, por volta 200 kk, 200 kk mak ami identifika ne'ebé afeta ba alargamentu. Alargamentu estrada mak 14 metros, ho nia laran kilómetru 2. Sin, nia kilómetru, nia naruk kilómetru 2, nia largu la estrada nia luan 14 meter, luan 14 meter, nesesidade estrada nian tama ona laran, inklui trottoir, barreta, instala PTL, sira-ne'e instala tiha laran. Ne'e mak totál hamutuk 14 meter. Dezeñu iha? Dezeñu iha, dezeñu iha, tama ona aprovasaun, ohin ne'e ami faze implementasaun. Kompañia sé maka karik nia orsamentu? Liga ba orsamentu, liga ba funsionamentu, parte ekipa téknika terrenu la. Kompañia iha? Kompañia iha, kompañia agora la. Monta ona tiha? Kompañia, ami entende, mas ami tékniku sira, ami mai halo. Hahú loloos implementa ba sira? Hahú loloos implementa, hahú ba oin sira komesa ona clearing, terus ba oin sira servisu la'o nafatin. Estrada ne'e pakote ida, estrada, kareta, ho trotoar sira? Nia pakote 14 metros ne'e, nia pakote ne'e mak hanesan ohin ha'u dehan. Trotoar ba ema defisiénsia sira mós tau ne'ebá, rampu jalan, depois ba instalasaun BTL, i eletrisidade, i pakote ida no, ida largu la 14 metros. Obrigadu.